¿Qué onda? Aquí Bumblebee Extenders, la video review de Transformers Titans Return Deluxe Fire con Aimless, su Titan Master. Y como podemos apreciar, aquí tenemos a Fire que se transforma en una nave cibertroniana rosada. Bueno, como rosa lavanda, bastante épico. Me encantó la figura, es de mis favoritas, la verdad. Para una pequeña comparativa, tenemos aquí a Trigger Happy y allá va Luke Slinger, por eso no lo he revisado aún, porque anda volando. Pero bueno, aquí pueden apreciar que estas dos figuras se ven épicas juntas. Bastante cool. Y podemos apreciar un acercamiento. Ahí está. Ahí podemos ver todo el detallado de Fire, que la verdad, aunque sea repintado de Trigger Happy remoldeado, es una figura bastante impresionante. Pueden apreciar blanco, bastante cool. Y ahí tenemos a su Titan Master, que Fire en la G1 era Target Master, pero bueno, aquí tenemos a Aimless y pueden apreciar ahí su rostro, que está bastante épico, los ojos pintados como la mayoría. Sí, pues, si no miren a el Titan Master de Chrome Dome. Pero bueno, dejamos aquí a Aimless, nos enfocamos en Fire. Y Fire trae dos accesorios, como todos saben. Sus armas, bastantes épicas. Ahí está, que se pueden combinar, como ustedes ya saben, para formar un asiento ahí para este Headmaster. Ahí está. Dejemos eso por un momento así. Pero bueno, lo pasaremos a transformar. La transformación es fácil y muy divertida. Primero separamos las alas hacia arriba. Separamos los brazos. Separamos sus piernas. Las desdoblamos así. Ahora acomodamos esto y cerramos esto. Bajamos esto y bajamos sus pies con sus talones de una vez. Así, ahí está. Aquí ya tenemos a Fire. Casi. Separar un poquito. Ahí está. La cabina la hacemos hacia atrás de esta manera. Y rotamos esto y la ala al mismo tiempo. Para que no nos estorbe, sacamos la mano. Y vamos igual de esta manera. Rotamos esto. Y ahí está. Sacamos su mano. Y señores y señores, aquí tenemos a Fire y su Headmaster, que lo tiene en la mano. Ahí está. Podría hacerse así, pero bueno. Vamos a quitar esto. Le vamos a dar su otra arma. Fail. Manos aguadas, Fire. Pero bueno. Ahora tomamos a Aimless. Lo transformamos. Y ahora Hedon. Y aquí tenemos ya a Fire en su modo robot. La articulación de Fire, sus brazos giran 360 grados con un poquito de dificultad por la ala, pero bueno. Las alas, si ustedes quieren, las pueden dejar más atrás, como ustedes quieran. El antebrazo gira, doble el codo. La muñeca, debido a la transformación, tiene articulación. Tiene una articulación en la cintura, en las piernas, dobla. Bastante épico. Se puede dejar en buenas cosas. Y como saben, tiene una articulación en la cabeza. Vamos a dejarlo sentadito. Bastante cool. Ahora un pequeño acercamiento a Fire. Que lo único que no sé por qué no le pusieron ojos rojos. Ahí pueden apreciar sus símbolos de Decepticons. Tiene
un poco rojo en el pecho, bastante cool, rojo, ahí lo pueden apreciar. Muy bonito este Misfire, la verdad. Una gran figura. Ahora, para una rápida comparativa de tamaño con lo único que tengo ahorita en la mano es Megatronus. Enfocamos. Sí, porque a Trigger Happy lo tengo en modo vehículo, como ustedes ya vieron. Pero bastante épico, la verdad. ¿Qué más les podría decir yo? Yo soy Bumblebex. Recuerden, me pueden seguir aquí en Instagram para ver más fotos de mis adquisiciones, de unas fotos increíbles como las miniaturas que ustedes miran. Aquí pueden ver mi canal y aquí un video aleatorio. Aquí yo soy Bumblebex. Esta fue la video review de Transformers Robots in Disguise. No, Titans Return, perdón. Todo por ver a Megatronus Misfire con Aimless, su Titan Master. Yo soy Bumblebex y Oralex.